Bona tete na bona yeye nde ndolo na musango babe dongola su o dina la tete munana mudi musangi. Amen. Di malalanga o nyola bonbunia bawenge o kalata bebolo epasa ya boso miemba boteya mitano na te na samba nde na dilangemo esele biso dilonge mwenge angengeta idiba ben betukwedi bebotisa bende dina la Stephens angengeta idiba angengeta idiba musungedasu panya nendolalo ba omilema masu panya panya angengeta idiba panya panya angengeta idiba angengeta dipita sunpa nisebisom obolebisongi nyakedi mabwa bongo panya panya angengeta dipita panya panya son panya angengeta dipita angengeta munye ge panya omoniasum panya opondande ge panya natenosum panya panya angengeta munyenge panya panya angengeta munyenge. Alléluia. Bebolo baba mloloma epasa boso miemba botia mitano na te na samba ote netila bena ebanja Yohane atande adubise na madiba nde binyo lomende dubisabe na mudi musangi seto etum o mbusa min minia na ba bata bakotome buwelemona asango oninponda nde oma teseno pete Israel jani na mo akwalane babona esibola be binyo o bia ponda to ebe tete ateseno odoela momene. Amen. Bona tete na bona yeye ingusa miemba balie pete biso Kristo mwemba na bokwedi bao oboso bwa bwalau la moi nyama bola babo biala bina bibendianda nyolani ponda bangama notombise na te mudi musangi musibea babo oye nekwada bu dimenena Kristo amabise babo Njé éná yé dikakí kó maɓɛlá mudi músaŋgi. Mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná ɓé ŋgɛlɛ ómbúsá ŋgusa mínia. Ndé ɓókwedi ɓáō í ndé bíáná ɓá yaŋ son dín dikakí nyɔ́ŋgí é ɓɛ́ ndé ɓaɓɔ́ ónyólá timbisɛlɛ lá pényá lá janea lá Israɛl. Tɛ́sɛ lá díjanea pɛ́tɛ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ tɛ́sɛ lá janea lá Israɛl é ndé dikakí. Nde póndá o e sí pɔ́í. Nde nyɔ́ŋgá muléma nyé e wola ɓókwedi ná mwɛndi mwá mwenya ɓénɔ̄ ɓákɛ ɓaɓɔ́ ɓá yaŋe mɔ́ ná kwálesɔ́. Ndé ɓá nɔŋga elambo dí pɛ́pɛ́ mwenya búka dí. É ɓɛ́ ndé bíáná lɔndɔ dí tití ndé taŋgá diwɔ́ tɛ́ ómbúsá dinɛ. O sí ɓɔ́lɛ́ tɛ́ na taŋgá diwɔ́. O sí ɓotéá nsima dínɛ́ dí pɛ́pɛ̄ eɓánjá níka ni a wáná ndé mbɛy. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ ɓé ndé ɓetɛ́mɛ́dí ɓé ndé tɛ́mɛ́dí ɓá ɓelédí ɓá tóɓótóɓó ná dí bíye ó jomboya ó nípóndá njé dí ɓɛ̂nnɔ́ ná jômbw eye. Ná dí bíye ó jomboya ó nípóndá njé dí ɓɛ̂nnɔ́ ná jômbw eye. Ŋɛŋɛ́ ná dí mókwanɔ́ ó pɔŋgɔ diweŋgísán ó tétena lambo lé mwenya ndé na lambo lé ópóndá. Eɓánjá dí lambo lé lá póndá o sí ɗomsa ntɛ́ mɔ́ ó kaɓwam. O í mɛndɛ́ pɛ́tɔ ó walanɛ lɔndɔ lɔ́ŋgɔ́ ɓosó ó kaɓwam. Yé ndé ka moto nyéná e ó lɔndɔ lá myěndé a púlá ó já sumwɛ́ ó mundi mɔɔ́ ó túŋgɛ ó mundi ḿpɛ́pɛ̄ ndé aŋgá má ɛŋkata miundi mí ɓaá. A sí ɓédí ó kata mundi mwá ɓosó ndé muléma mwá á ndé mɔ́ búka tɛ́ ó ɓetɛ́mɛ́dí ɓá súɓa. A í ɗomsanɛ tɛ́ mú mundi mwá ɓosó na ɓetíkán ɓáō na ɓesɔnjisan ɓáō a í mɛndɛ́ túŋgɛ tǒmtǒm. Ɓɔŋgɔ́ ŋguda áō na dibíɛ́ ɓá ŋgá mɛ́nsɔ́ síkimɛ ó nípóndá enɔ. Níka pɛ́ ndé maloŋgɛ́ másū má ŋgá mɛ́nɔ̄ ó bíya ó jemba njé yé mwenya ó nípóndá na díwɛlɛ ó ɓola mɔ́ kaɓwam. Ó ndimbisedi ɓepasi mwáɓá na dibuá mwembá mwáɓá na dibuá ɓá láŋgwéá bisɔ́ ná mambo má wutám mé ndé má Yehova má méná má bísáɓɛ́ pɛ́ mé ndé nyólo ásū ná dí ɓolanɛ mɔ́. Póndá ɓolanɛ lá njé ná jálí dinɔ́ mɔ́ nini. Bítanɛlɛɛ́ na mudi músáŋgi dí mawánɛ́á bisɔ́ jála ɓɛ́ lá jǐta lá mambo dí maɓwánɔ́ nyɔ́ŋgí. Eɓánjá bítanɛlɛɛ́ na mudi músáŋgi dí maɗaŋgwánɛ́ ndé bisɔ́ ná tɛ̌ytɛ̌y ó ŋgeá janea lá tetɛ́ eɓánjá mudi musaŋgi ndé mwé mwanedi mɔ́ pɛ́ ndé maɓókɛ́ byanédi ɓá Yehova. Ó díɓokɔ láō lá byanédi ɓá Yehova múísí maɗaŋgwánɛ́ bisɔ́ wúma ewɔ́tɔ ípɛ́pɛ̄ osumó tɛ́ ó ŋgeá tɛ́mɛ lá sim. Ɓotea póndá dí malúndanɔ́ na eɓédi ásū yá ɓona Kristo na díɗoŋgo dí mapɔŋgɛ́ bisɔ́. Dí ɗoŋgolé bisɔ́ mɔ́ pɛ́ ndé dí maɓɛ́nɛnɔ́ epólo. Kapɔ́ kaná ididi é masúleanɔ́ ónyólá moto nyé ó lɔndɔ Tɔ nyé ókɔ́kɛ́ misisa ní póndá dé mábɛ́nɛnɔ́ epólo na dibúisɛ manga má ebéyédásu má manga ndé mé bolia lá lóba dítɛ́ŋgɛ́nɛ mɔ́ pɛ́ ndé má maɓolɛɛ́ bisɔ́ ó wɛlɛ lóndisɛ tɔ njé tete á māɓwánɔ́ nyɔ́ŋgi. Papa lóba mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓeyé bisɔ́ e dé yá bí apɔsɔ njé yé mwěnyá ó póndá pɔ́ ná dí tiŋgamɛndɛ́ ótên. Ndé a ɓándoló tɔ lambo tɔ diwɔ́ dí tití ná dí wɛlɛ́ ɓɛ́ bisɔ́ mwěnyá. Buka bɔ́tisa belasu lá mudi musangi mɔ́mɛ́nɛ́ tɛtɛ́ á namsɛ eyalá áō ó ŋgwanɛ pɛ́ bisɔ́ ó júɓea ɓelóndédí ɓá díndi kakí ó loŋgé lá mɔɔ́ tɛ́ ó dina lá Kristo Yesu sango. Amen. Na maɓolá wá masóma Nyambe wekɛ ónyólá yé na eyala na ónyólá maléá ó ɓolínɔ̄ bisɔ́ tɔ ŋgwea na mɔ́. Mbamba sú yá miléma isambi ó panda na ɓosó ɓá eɓoló owá ó māɓákɛnɔ́ bisɔ́ ndé í kumwá ndé yeŋglanɛ dí na ɓé ó mambo má síɓɛ́ njándá tɔ sɔ́ méná póndá áō e sí pɔí. Tɛtɛ́ ɓwéyá bisɔ́ ndedí. Ɓwéyá bisɔ́ ndedí ó mún mudio wé nɔ́ ndé kwálisanɛ bisɔ́ nyóla mudi musangi na di síɓɛ́nɛ́ njai tɔ pɔ́ ní pɛ́pɛ́ osumó tɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Onín póndá jénɔ́ ó láŋga ó nyóla mbadi ó ɓolínɔ̄ dikakí na di sí tátá lambo tɔ diwɔ́ dí pɛ́pɛ́ ndé ná dí shwɛ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na dí wɛlɛ ɓɛ́ ómá mɔ́ŋgɔ́ ɓelóŋgísán ɓé makasɛ́ ndé ɗáŋgɔ ndé na ɓolanɛ mɔ́ kaɓwam ó dina lá Kristo Yesu. Tɛtɛ́ na masɔ́smɛ́ owá mun mudi ó kakánɔ́ kwaŋ-kwaŋ mwé ná ó lômnɔ́ pɛ́ ɓolana mú wɛlɛsi ɓapényá mú wɛlɛsi ɓapiɓo esɛlɛ ná ŋga lěmɛ ndé esɛlɛ ná ŋga páŋgá ndé esɛlɛ ná ŋga matɔ́n má dibíɛ ndé ndé ná má si ɓeyé ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ ó léneya ɓaɓɔ́ e díŋgɛ́ diŋgá júkɛ a lóŋgɔ na ɓeɓoló ɓá ŋguma ŋgɔ́ tɔ lambo tɔ diwɔ́ dí tití owá ɓwambí sibísɛ́ mudi mɔ́ŋgɔ ó mun mudi ó pɛ́tɛ́ toɓótoɓó odi alɔ́ŋgɔ lá muya áō mikúsa na ɓána ɓá nyuwé ɓɛibɛ́nɛ́ njai tɔ pɔ́ nyé ná nwɛlɛ́ ɓá ɓɛ́ mwěnyá osumó tɛ́ mudi mɔ́ŋgɔ musangi ate sé ɓéyá ɓaɓɔ́ mɔ́ na mú wɛlɛ ó sáŋgisɛ ɓaɓɔ́ na kɔkɔ a tétên na ɓɔ́ŋgɔ́ na mkámblan na nyuwé ndé mú wánee ɓaɓɔ́ júkɛ a lɔ́ŋgɔ́ loŋgɛ́ ndé na timbisɛlɛ lambo tɛ́ penya kapúndá nde ɗáŋgɔ ní ndɛ́nɛ. Mabílɛ wá nyóla mbia másû asaŋgo yɔ́lísɛ́ mbúá ŋgɔ ó mɔnyá áō ná di weŋgísán dí wɛlɛ́ ó jɛ́nɛnɛ. Ate som. Timbísɛ mambóa méná má mabílɛ wá na mléma mɔ́ díyɔ́ lá iwíyɛ́ lá ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá muyáō. Tɛtɛ́ esɛlɛ ná ná sɔ́smɛ́ owá ó nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ ó wɛ́ní ebíndí é masɔɓɛnɔ́ ó ŋgwanɛ mɔ́ ná í ɓɛ́kɛ́ ŋgɛ́ŋgɛ́ léyɛ́ mó bíá nɔ́ŋgɔ́ ŋgáɓa ndé na tiŋgamɛ ótên ɓolá mɔ́ epólo na e wɛlɛ ɓɛ́ njé ná e tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ɓɛ́ na dipitá lá ɓá máɓwɛ́ nyɔ́ŋgí dí sí ɓɔ́mbɔ́ tɔ nyámo yáō na lá Yesu Kristo saŋgó. Namsɛ á wǎ sáŋgó á midio na ɓeɓé namsɛ ó dina lá Kristo Yesu saŋgó ásu. Amen.